Assistant Bell with Guikhan Season 2 Episode 26 khou riulou ta re. Asai hei meic kaguayna khang twna tau tau Tamenglong tuang Chief Medical Officer swna bammei aniu rui chakhwang swmei Ma'am Doctor Majachunlu Gonmei khatni Doctor Gracie twna aniu rui thayna na bammei ma'am ta meic guayna bam khou riulou e. Kumna ma'am ta New Voice Assistant Bell khou riuloumei tuang e. Kumna anei tuang introduction ramh de thei kage naimei ravkai mak khou reymei swna congratulate lou ni e ma'am ta ni, nang tuang well deserved sw kanmei promotion kumna laatowlouna bammei khang ta congratulate lou ni tuang the. Kumna doctor khat swmei hei aniu patient ta serve swmei na ramhmei government khou aniu MO sw tawmei ni gay hamh tuang e. Kummei tiki not just medical officer, kummei tiki medical officer khou rui si tau highest level kulou nimei grade 1 kulouna bammei tuang promotion tau tau phanglouna bam khou reymei swna nang tabui feel sw bo tuang ta tina kha salou bo. Grade kumei ta neihla de, lam thu aniu tuang batch pang grade tau 2 ku makmei sina gay di ani. Kumna Ravzauzian paan ruina kumna grade 1 ku tangmei twmei hei, aniu tuang service khou achievement khou grade 1 ku tangmei twmei hei nina sanggay daihmei the tha kumna Ravguangc ta ni thuanc ku. Kumna akhang zianna kalumlou bam gaymei nunc guay ta ni kumna thuanc ku e, kumna neih ni neihla si e. Retirement hu khou grade 1 ku tangmei twmei hei aniu guay tuang level khou thu kumna highest achievement khou the ta kumna ning e ki thu special grade twna ni nai ta re. Kummei ki thu hei ta ku tang mak sini aniu ruina grade 1 khou phangmei twmei hei peyna meic lungning khou neihla daihmei khat the. Peyna kha thuanc ku the, kumna kummei tha nei tuang introduction mathangmei tat kai swna, madam ta meic guayna rui ni thayna bam tuang the, kumna sini katina kha self introduction, family backgrounds, profession khou bammei ni katina background ta kasa salou bo. Ai khat ta kumna Doctor Gracie twna theina the ni, G Majachunlu twna kumna tuang certificate zanc khou tu lou e. Kumna ai Tamenglong khou posting gangmei 96 rui gang tuang e. Kumna ai akaipu thu Tamenglongmei e, ai thu Pisanthongmei ru swna mi gang tuang e. Kumna ai ngana thu padeih nai e, twna kathumh pou khat. Kumna kaniw hei kaniw guay tuang course luai mak ge, katuang katuang profession khou kumna takei ni bam gay e. Tiki thu atuang posting swna thu Tamenglong khou gangmei hei 96 khou kumna ai join sw tuang the. Kum bammei lung khou, in between khou aniu guay ruina post graduate khang training tatmei kumna kei ta Imphal khou posting tatmei mata khatna de, tasak mak ge kumna tamei khou ni mata khat bamlou e. Tamei khou ni tingkum pangu lou bamlou e. Kumna ai tuang service tuang khou. Peyna kha thuanc ku the, kumna madam tuang self introduction khatni pi tuang rui guang cho tuang ta sa chuyna salou kan the. Kumna tau hei retire sw zai kanimei stage khou bam sini thu back then bi ganv rui kahaw kan tuang cho tuang lam ta ni tina kha thaylou ni e. Kumna allow sw khou ruina healthcare khou hei gut ram ni he twna kumna kahawna ni tat ku kan tw ni kum ge tha, kum tat guang khou ruina kachang gaymei naina guang kan tw ni tabui zaeng rui hei a choose swna hei tuang profession khou kan cho tuang ta tina share sw. Profession ta atuang ai class 2 bam khou ruina, kumna aniu randai nunc guay ruina pari ramei ganv khou, na dai tei nang tabui sw ni tu khou ai doctor sw ni twmei ta kumna atuang stand khat nai e. Kummei ki thu, kumna kachangluan swna ta gang dammei ganv khou thu, aniu hei babaihmei profession ni kumna how nunc bammei ganv khou ai geologist sw ni kha thau khou ni, atuang 11, 12 khou ni. Geologist sw ni thau kanmei ganv khou ai rui chammei ai Lady King College khou cham gang e Shillong khou. Geology subject nai bo than tiki mak ge mi zaeng khou rui. Kumna ai royal subject khou la gang tuang e. Kumna rav rui ni zianlou twmei zaeng khou ruina kumna meic rui ni chwnna kahawna kumna alau khou ruina kakhan gang kanmei tei. Kumna Ravguangc rui ni kachang tiilouna kumna atuang hei pi tuang profession na ai kumna gut tou tuang e. Peyna kha thuanc ku the kumna, mathangmei swna ta training ramh ge thei course ta kai bam khou ni medical khou peyna kha kum the. Kumnamei khou teina ramhmei aniu ruina practically kumna hospital kum khou tana patient ta kumna treat sw thau dam ganv khat na tuang early days as a doctor tuang experience tina kumna share swlou bo challenges kasa tei ni. Challenges hei ta peyna ryanra thau de. Aram khou posting gangmei ganv khou e, aniu doctor hei peyna laa bam khwan e. Kumna senior nunc guay taimei ta zuangmei aniu doctor ganv padeih panguh bam khwan e. Ganv panguh bam khwan e, kei tu tumei arana de. Kumna junior swna gang timei thu, delivery pang hei, ngana puanmei pang hei nang hou tumei thena, nang gut tei hou na tuloumei zat tei ni. Kumna ganvmei nunc pang rui kumna sw thau e. Kummei ki thu, ai ni thay nina taanc timei thu hei ganv tei thu ai ni just MBBS pass swna ai mission khou mata khat bamlou e. Kumna mission hospital khou mata khat bamlouna join swmei ganv khou tei kumna gaymei ganv khou, hei nunc senior nunc guay rui ni peyna guide swlou e ta ni. Kumna guide swlouna duty hei aram khou hei all hospital bammei ganv khou peyna, tiki sa ni ni challenges peyna nai e. Human resource loumei khou plus infrastructure guang tang makmei ni. Kumna delivery kanu swmei hei sterilization kanu hei peyna gat bam khwan e. Kumna aniw gang dammei ganv khou ruina hei e. Kumna improvement nai mak nuh mak khe twmei khou ruina kumna labour room khou delivery gutmei ganv khou instrument ta gat the. Kummei ganv khou sterilization ta guang tang mak khe ni. Kumna delivery room khou aniw ruina ngana puanmei ganv khou hei, kumna meeting sw ruina decision ta phanmei khat sin mak khe ganv ti thu. Kummei ganv khou hei ngana puanmei guay khou ai 150 la ru khou, 100 tw ruina pochei gatmei lu khang ni. Kumna 50 tw ruina nangniw delivery conduct swmei guay kumna refreshment tu tho twna kumna aniw meeting khou decision la rouna. Hei tang khou ruina kumna sianna kumna kachwn thau datmei tang khou delivery room khou aniw labour room tuang setup hei ni instrument hei kasak thinthenmei la thau the, tang khou sterilization khang gas stove, kerosene stove tei ni kummei ta la the. Kumda khou aniw lai instrument ban nuhmei tuang aluminium tuang lai tei ni kummei ta la ruina aniw khou kumna ta nimei hu khou ta delivery thay ma any baihmei bleeding swna gangmei kanu guay di swmei pang ta kumna aniw instrument boil sw chuina swna ni kumna taanv thaumei tuang e. Kumna challenges tu kahow thaumei ganv khou infrastructure khou rui thauna, human resource khou rui ni peyna gana tu kumna karamna gang e. Kumna OPD thay ma indoor thay ma hei ganv di thu senior nunc guay ni Imphal khou rui gang gay timei thu, ai thu kui local khou swna mi gang dat timei thu, kumna gaymei ganv khou aniu guay ruina duty gap naimei hei kumna gaymei aniu guay rui men gang e. Kui ta ta pou doctor Namzu pou ta mak kanmei ni tuang senior ni kata ni peyna, peyna tabui sa ni regard sw hak e tabui zaeng ki ryanramei ganv khou kamei ni peyna ni ta kha hung kanmei ta ni, kummei ta ni guay kumna ningtow than tana bammei tuang e. Peyna na thunc ku the madam ruina ni kumna kahu nungc twna khang the, reymaimei ganv khou kum rana bam kan the, kumna sini taw, aniu 2026 khou bam sini mi tuang hospital khou infrastructure wise, ramh ge tha doctor, nurses tang makmei tuang issues azuh hei ni kumna taw taw ni raise swna bam de. Kummei lungc khou current swna ho taw ho, from just doctor to taw CMO swna phung ta bammei khou e ni. Tabui ta aniu Tamenglongmei khang swna major challenges sw bam bo, aniu share sw bo. Ai CMO swna gangmei ganv khou a, kaling thu ai medical superintendent swna Sir Armstrong anei kachuna phung gang tuang e. Sir Armstrong ruina ai CMO swna Noney tat the bammei ganv khou tei, Noney khou tei hei achai doctor Edwin gang dat kan the ni, achai bung nunc de, kumna kamei gang datna ai Noney kumna takhat bam khou Sir Armstrong ruina Tamenglong gang dat khang sana kumna anei ni kumna pari rana gang dat tuang e, gang datmei khou e target hei kasa nai nai gang tuang e, Tamenglong han gang datmei hei. Number one khou taw dialysis sw mak khe. Dialysis machine na khat nai bam e kummei ki, arammei tuang dialysis patient pang e Imphal thang kaina, problem hei peyna face swmei tei ni howmei ganv khou e, si thu Tamenglong ni dialysis hei nai mak nuh mak khe twmei mi lungning khou target khat nai e ni. Tang khou number two khou ruina taw se blood bank ni. Blood bank hei ai atuang join swmei ganv khou, atuang service lungc khou peyna experience ranv hak hakmei, khuksun kaina mei mikdui kaina kalumna kap kamei tuang taanv talou kamei ni, kummei peyna riu e kalam hei tabui bo ki doctor ta mak timei thu. Aniu bammei ganv khou hei doctor kaneina posting talouna baihmei guay ta ngam ganv twmei tuang ganv tei ni, peyna kumna riu kan e, kumna blood bank hei lagang mak nuh mak khe twmei hei mi lungning khou khat nai the, kumna taw ICU ni, hei project hei, ICU hei nai mak nuh mak khe twmei ruina, COVID ganv khou aniu ICU mak timei thu, peyna ryanrana face sw kanmei tei ni, kumna ai CMO swna gang datmei ganv khou COVID ward khou ni ai kumna ICU hei bed kanei ta kumna set up kahow tuang e. Kummei ki taw nai bammei tuang ICU hei 10 bedded ICU hei thu NGO ruina, Ego Foundation ruina khat nai e. Kumna hei tuang foundation bang khou aniu khang sponsor sw tuang e. Staff kanei sw rou rei e. Kumna kaniw ruina sponsor swmei tei Ego Foundation tuang sponsor swmei tei tingkum kanu state ruina agreement swmei tei lui kei kanmei ganv khou taw, hei pi tuang tei di ICU kahow thaumei ni peyna ranv hakna kahow thau e. Kaniw khulai pang lagangmei nina Australia khou ruina phung gang tuang e taw ventilator ta bu thung khou re kanu gutmei ni. Kumna hei tuang setup kanu kum sw thau kanmei hei peyna ryanra sin aniu thau kan e. Kumna ataw ni settle sw mak ge staff tuang matang khou tu tei di ICU hei sw tu sw zai puni the. Kumna hei tuang kahow thau kanmei hei atuang target swna taw dialysis khat, tang ruina hei blood bank khat, tei di ICU hei thu kathumh hei main swna thu gang tuang e. Kummei ki Ravguangc zauzian paan khou ruina hei na ram anga hei guay tei achieve sw tang da ruina taw hei aniu Ai OT regular cataract surgery sw bammei ni, hei tuang pang hei ni na kumna ta na takeina bammei hei ni, achievement khat the na kumna laalou e. Kumna blood bank set up swmei hei ta maansei guay rui thu, tina confusion ni nai bam gay e ni. Blood bank kahow thaumei ai rey khou GK Pillai aram khou visit gang e 2004 5 zang khou ta tuang sw ni, aniu ni kacham mak khe. Kumna hei ganv khou ta GK Pillai gang nung hei arammei, tameimei pui khat incident kha pat kan e. Kamei hei ngana puan mak khou aniu ruina placenta previa twna na phey kahu naimei zat tei ni. Kumna nai timei thu bleeding hei sw tuang. Kumna hei ganv tei thu doctor rui ai rui Churachandpur mei doctor Hartlang ta kabam khwan e senior khat. Hei tei aniu guay doctor padeihna de bammei. Kumna bam timei thu, Imphal refer sw ti tarou nuh mak khe na, thei ni tei ni Tamenglong thei ni thi tuang. Kumta lang kazip bammei tei katuang bleeding episode gang e sai thu kumna ta kei luan kei ni na ni. Tarou tei ni nuh mak twna upai mak e admit swlou bam tuang e, kum tiki hei GK Pillai tuang visit ganv khou a, Imphal khou ruina team gang e medical team. Kumna operation sw ra khou na sana next day lou khwan ta ni operation sw e kai the. Na twna pui ta puan kan e ni. Kumna twna pui puan kanmei tang khou ta kapui hei bleeding swmei stop sw mak khe na. Ataw tuang aniu rui ni hei ganv ta join swna galau timei thu management na complication nai ta nervous ta lou kumna ni sw e, face sw e. Kum khou ta heipui hei aniu hei handle sw the, kummei ganv khou katuang bleeding hei stop sw ngam mak khe na, kummei ganv khou aniu tuang senior doctor Ruangloumei nunc rui na, Doctor Gracie ya ra rui ma ki se ma, my husband khou ro tw ramei ni. Kaganv ta kaw guna aniu nanaw ta kan ngam mak khe na, na tuang last tabui nanei ni tuang farewell talk ni. Nanei tabui kadi ni bo guna kadi thu na ai kaganv amikdui pana pakaw tuang de. Pana kawmei ganv kaganv kanei kabaanc ting sinna pamna pari ra bammei howmei ganv khou ni, taw si mei mikdui kum zung pat de. Kummei ganv khou ta, pui sa ni, mi lung peyna kabu lu kan de ni. Kumna hei tang rui na, heipui e mak kan the na, expire sw kan the. Kummei ganv khou ai, GK Pillai gangmei ganv khou ta peyna, coffin zan bam kamei ni busy sw e hospital khou ni. Khui tw rui na mi lungning khou as, tumei nunc guay hei, zai gat khou rui na kumna liamna theihmei ni hei thu, Tamenglong ai bammei tuang khou hei tuang problem thu ai solve sw khang karam ne twmei hei. Hei nung ta ai kumna alungning khou dinglou tuang e. Kumna dingloumei tang tw rui na kumna episode hei kumna bleeding swmei tuang case ngana puan khou ni. Kummei tuang episode hei peyna ariu gang kan e. Kumna ariumei ganv khou tw rui na hei tuang swmang nuh mak ge twmei ta kumna mi lungning khou naimei tw ra. Kumna Ravguangc ni ni kachang laalou twna ni. Taw tuang blood bank set up swmei ganv khou ni peyna ryanra e. Aniu tuang staff nunc pang, aniu tuang DPM thay mang ni. Taw staff bam bammei nunc guay outsource the. Train sw mak ge ti thu blood bank la nuh mak ge ti the ni. Kummei thu aniu tuang outsource aniu na nunc pang ta request swna RIMS khou train ti sw tuang the training ni. Kumna hei tuang certificate tuang paan khou tw rui na aniu kumna certification na 2025 January khou ta. Kumna aniu laa taw tuang the. Kumna ta hei takei bammei guay shortage kasa nai di e, shortcoming nai gay di e ni. Ti thu kumna kaganv rui na kumna phungc gang kan e sai thu kumna gayna ni gang pan tuang the twmei tei ni. Kumna ni ninglou e. Peyna kha thank you the ma'am rui na ni kumna, kung hakmei tuang experiences azu ni doctor khat swmei tuang, not just physically ni rui tana ryanramna ramei emotionally peyna challenge swmei, kummei tuang tina sini aniu ni experience sw dat nuh khang nang rui na ni, ravchun ralam ta thunc ku the kumna taw blood bank tuang hei ni kung hakna phungc guanglou kan tuang the kummei rui na taw hu aniu students union pang kaniw ni the ganv kha kumna mi ganv kha kumna group kha circulate sw bam gaymei ta how e na, hei kumna donate swlou ni nimei swlou nuh the kumna ni, kumna mansei panty zu ni kumna nangniw tuang dedication naina kumna lung suna taloumei paan rui gayna ni kumna tat kayna bam the twmei ni lwm e. Kumna mathangmei swna taw hei aniu anei ra bammei hei district hospital tuang e, kummei ki district khat tuang CMO sw mak aniu tuang district hospital twna ram the, sub center azu ni kumna naina bam the, PHC azu ni naina bam the, mi khou a district hospital khou si kummei tuang shortage azu aniu face swna bam khwan e tha. Taw, kai nganv pu nganv khou taw sim tamei kumna sub division pang ho PHC ni kumna run ni sw chuina bam e, mi ki village wise ta kai e tha, aram khou na sini kumna kai ho kumna tan chui sina kumna talou ni ki khat na sini function sw mak kumna ni kai ta malou karana bam hina ni building ta ni kum bammei khou a, cha makmei guang e tw ta ho kummei tuang responsibility kha khou bammei zaeng rui na kumna nang khou ni guang dap ni he ni kummei ganv khou hei tuang luan khou nang bui thik swna manage sw bam tuang ramhmei ta bui salou ni bo aniu tuang nurses guay kummei ram ta ASHA workers pang kaniw ni he kabam kabam ho lou bam khang de tiki kaganv kathuina ni bam ngam mak ni kum zaeng rui na complication ti nai tu ho risk ta ho aniu kumna head top khou bam pang guang dap ni na kumna bi thi khou manage swna bam tuang cho, PHC ram ta, aram town khou ram makmei pang ta ni the, tina share sw khou. Aram khou ta hei health centre hei district hospital khat nai the, PHC kathumh nai the. Ta tamei PHC tu CHC guang ta ni the. Kummei ganv khou sub centre hei ruhna pangu nai na, 15 sub centre ni. Hei out of 15 sub centre khou hei five hei staff mak na, pangu ni. Kumna pangu hei staff makmei hei taw hei, Samasa khou, tamei khou, tamei khou ni taw hei staff makmei nai gay e ki thu aniu nuhmei kam thu utilization kabam kha khou rui kabam kha khou, Samasa khou nunc guay rui na, PHC tamei khou rui na nurse khat ta pat rui na kumna hei kabuan ram tuang kumna hei ta akha khou tei ni. Kum ta alau nunc tuang immunization na maru uaimei, kung liangmei ta tabui bo ki, ngana nunc guay ta pu kamei hei, hei tu aniu ni miss ti sw ni mak e. Kummei zaeng khou na hei ta kumna utilize swna, request sw rui na, DIO rui na ni request swna ni kumna thau ta bam e. Kummei ki taw hei aram taw siam nang thu, maru uaina taw hei, Taningzam, Atengba ni, kaniw hei nam ki nganv nganv cover sw e na. Taw issue peyna dai e, ai state khou ni letter rui hi bam tuang e, nurse nunc guay e. Aniu DC level khou ni aniu guay khou review meeting swmei ganv khou ni kumna phungc pat e. Ndo nam gaymei, for example, Chaton hei 14 village kummei cover sw e ni. Then Aben rui na cover swmei village gay the, Taningzam, Atengba. Kumna nam charuk chanei kumna cover sw bammei guay hei nurse mak ge ti thu hei tuang villager guay thu immunization sw taw mak khe na. Kummei zaeng khou hei tuang pressure rui aniu guay ni taw hei, aniu tuang immunization tuang percentage hei taw hei 80 sin pu tang ngam mak khe na. Kap makmei bam gay timei thu. Kumna nuh sai ti thu aniu guay ni utilize sw rui na, sinsw khang twna thu, thowmei khou thu kasa thow e kummei ki thu, chang tei du timei thu, phay chang rui gaymei tat timei thu, kaniw khou incentive aniu chap chana ni tii ngam mak ni. Kumna thu peyna ryanra sina thu bam e kummei ki in between khou kaniw rui na karak khou, aniu rui na, epidemic kummei patmei, diarrhea kummei, kumna ki ta ngana kapum changna khoumei ni. Kummei tuang issue nai sai ti thu kumna aniu hospital khou rui kan, kumna team hei, medical team hei kumna sw rui na, kumna thau ra rap tuang the kumna manage sw bam e. Kumna state khou ni, director khou ni nunc guay letter tiilou kan e, kumna nai nung governor tuang visit daumei ganv khou tini aniu memorandum submit swlou kan e. Kummei zaeng timei thu aniu guay rui na thau tanmei thu aniu thau the, neimei thu aniu thau the ni. Tiki thu state thang rui na taw tuang issue ganv khou e, nurse pang ni gaymei taimei thi tu, gang nuh mak khe tu ni. Ta aniu mei thu laumei the, ta aniu mei pang bammei na sini, gang ni makmei rui ni gay ta chang ta rui na, dungcna tat dat timei thu, kumna transportation tei gay ti thu, gang nuh tuang ki kaniw ni transportation tuang issue nai, kum twmei thu problem mei thu kumna human resource tuang thu kumna ta keyna kumna bam guay di the. Kumna taw PHC re, PHC kathumhmei thu taw sangayna doctor nunc ni khat khatna sin bam dat tina. Taw tamei khou doctor kanei bam e, taw siam khou kanei nai e, Oinamlong kanei nai e. Kum twna taw, ataw swna thu taw tuang tuang position khou thu, management na kung hak ram mak ge na kumna zauclou e ni. Facility taw aniu khang nai bammei, tabui sa ni ni tan mak nuh makmei tuang, kummei ta emergency gang khou manage swmei tuang ni. Taw siam tuang thu katina issue nai mai e mei thu, chang ta pat tagutmei tei tina problem nai timei thu ni. Ambulance ti ti gari ambulance ta nuh mak. Kummei tuang ni sa nai timei thu kumna ryanramei e ki thu, tamei kani Oinamlong swna thu taw hei di hakna thu, problem aniu guay khou kumna gang mak ge, kaniw nunc khou thu kumna manage sw bam e. Peyna khat thuanc ku the kumna ma'am ni ni sa tan thei thei kumna salou the. Mi khou, taw hei responsibility hei CMO khat twmei district khat tuang swmei zaeng na responsibility ni dai hak the. Kumna, family swm tuang ramh mei kummei ki twna khat swna ni hei tuang responsibility kha kumna phungc bammei e. Mana interact sw bammei si mei khang, proud swmei tuang ni kumna ni naina bam the. Kumna ma'am tuang previous, kala salou kamei pari khou tei ni, blood bank ramh mei ta kage naimei set up sw khang kum ta tumei khat sw timei ho, gaanvmei kha ni kum feel sw pun de, ke tumei khat sw timei ho, personally na ni pui khat tuang ramh le tha, kummei tuang feel swmei nai timei experience loumei timei ho, hei lu su raloumei pei rui na ni kummei tuang, katum ma laa taw tu khang e, aniu khang, upgrade swlou bammei blood bank ni ni twna, kumna laalou ni e ni, kumna tumei khat swmei rui hei tuang position khou bammei aniu khang ho, positive gay he twna kumna laalou ni e, kummei ki ma'am khang swna thu, tumei khat swmei zaeng rui hei tuang position khou bammei a, baihmei ni gaanvmei khang suang tu khou opposite genders khang suang proof sw, tumei khat sw ti mom sai pang ni kum zaeng khou ta proof sw mak thei nuh makmei tuang, kummei tuang ganv kummei nai. Kummei mak e. Tabui bo ki, ai ni kum kasa sw e ni. Ai CMO swna gangmei ganv khou kumna maansei sa rui sa e. Bed swmei nai sa e. Tingkum kanei phungc tang bo zauc khou tumei na di ki twmei ni nai sei ni. Kumna chu chu gang khammei ki tu alungning khou ai tumei na khat swna inferior complex ni or aniu guay ruina kamlung gaymei nunc tei zon nina re twmei tuang ta akhou khat sin mak e. Tabui zaeng akhang chance tan nuh khang tiilou bammei Ravguangc ruina kadaw chamei tiilou bammei hei aniu tang ngammei tei tabui cho twmei tei ni aniu talou nina kumna karam bam tuang e ki thu tumei akhat swmei tuang gay datmei khatni nai e tabui zaeng rui ki taw aniu khou district hospital khou sa masa khou aniu generator kanung nei khat ta ngam mak nga, nuh mak nga dialysis tuang issue nai khou kan ding e ni. Hei ganv khou kanuai ta generator kanung aniu tuang head khou kaina neimei ganv khou kumna bu khat lungc ta generator kanung phang bammei kum ge taw ai tuang equipment hei more than 30 lakhs tuang equipment de ni. Taw baihmei ching khou ai regular OT sw mak ge aniu na de taw cataract surgery kanung sw bammei hei kummei nunc guay state khou kaina neimei ganv khou aniu tumei nunc guay ruina tabui sa ni kaina kumna aniu tuang issue ta highlight swmei ganv khou ni kaniw rui ni kumna zianmei zat tei ni zianlou nimei thu kumna talou ni ding e hei di nang si interest nai bammei thu twna aniu tuang senior nunc guay rui kina peyna kumna khaloumei rui kazauh twna thu ni aniu kumna tagut gay twna bam tim khang e na ni kumna ning e. Mi thu gaymei nunc guay rui thu aniu tumei kumna chang ni lat ta kumna khum kaimei ni sa kai mak ni. Mi thu aniu thu kage naimei tuang thu aniu khang gaylou e tei lui the twmei bam khou thu kumna aniu ni request tu kumna swranna ni kumna takei bam tuang e. Ta even blood bank nganvna aniu tuang district administration bak thang ruina equipment hei more than 30 lakhs tuang equipment na kumna district administration bak thang ruina kumna laaloumei tuang nai ni state rui ni laalou e ki thu hei district na khou rui ni na administration na khou rui ni khalou tuang e. Kum twna hei kummei takei bammei hei aniu ruina problem ta face swmei hei kum sw khou ruina aniu kum tuang e si twmei ta ramei ta ni aniu kumna ra timei thu kanu guay ni zianloumei rui kazauhna ni kumna ni ta towna ni aniu laa tow tuang khang e na ni kumna ning e. Mpeyna kha thank you the kumna, ma'am ruina ta cataract tuang sa kam khou tei recently cataract eye camp old age pang khang swmei khou ta ni sir Doctor Rangla ruina kamei in charge nina kumna kamei aniu kumna hei cover sw e hei cataract camp ta patient pang ta interact ni kum sw e na ni kumna interact sw tatmei ganv khou ta kaniw tuang feedback thanmei ganv khou ta kaniw ni neihla ha kum tuang ganv thau pang rana dina Tamenglong kaitaw ni kaitaw da lang ni bam pan na mei ki kummei tuang generation khou ta ramei mik surgery sw nina hei tuang mentality convince swmei ta ni chiumei hou ram ge na ni kaniw experience na sa kum ganv ta 30 plus kum mansei 30 plus swlouna kaniw kum feedback kai hakmei ta ma'am hei video ta zauc taw mak sini ma'am ta ni thun ku hang a kaniw salou gay e twmei ta ni hei zumei sa kaimei guay ta hou ta ning pangam khe mi ki Oinamlong khou rui khang e, apei khat rui saloumei ta ho. Kumna kamei ti operation sw tang rap mak kaniw ta bandage la ding cho, anei ni kumna la pat rap tu khou ta ho. Ganv channa kamei ke heaven ki kumna khang he na ning la hei ta. Kumna hei ta luai datmei ganv khou ta ho. Kumna meic guayna medical khou kumna kazauhna bammei talouna bam gaymei guayna ta aniw tuang panty ni hei tuang ganvmei tei kumna ganv bam mo na ni kumna blessings kumna ganv hamei zu tilam ta ma'am ruina sa palou dat ki kumna ningtow the. Mi tuang initiatives gaymei azu ni under the leadership of ma'am kumna taanc kailouna bam ta ni kumna thun kumna taw ni the. Kumna hei san taanc guangmei lungc khou cases azu hei kumna riu kam tuang the, patients stories azu riu kam tuang the mi khou kahu khatni share lou kan the mi ki ma'am khou ni muh ta ngam lakmei stories kummei nai e khatni kumna khat na ni share. Muh ta ngam lak nimei stories khou tu peyna nai e. Hei old hospital bammei ganv khou ni. Ti thu, kumna aniu ruina doctor rui lau timei thu, aniu rui doctor, doctor hei ganv padeihna de. Padeihna bammei ganv khou kanei kanei kai ta nina gay timei thu, Imphal tei rui ganv gay timei thu kumna aniu ganv nei ganv nei phungmei ganv khou arammei, meipui khatni peyna meic lung kabiu ha ge hei ti thu ni. Tabui bo tiki meic kummei khatlou ta aniu tuang senior nunc kani peyna nzian e. Pou, ke pou ni, LD Panmei ni tuang CMO swloumei tei ni kumna peyna khalou kanmei tei ni. Case akhat rui nga hei kabaanc patna gang tu, ana patmei ni. Kabaanc pat reyna gang timei thu aniu hei upai mak khe. Tingzin hei zimang hei kumna patna zauhmei ganv khou thu, nga ni hei kabaanc patna refer sw ti ta rou nuh mak ni, nga ni thu kalung thang aman the na. Kummei ganv khou hei ai pou ke pu tei ni kaw the, pou zu tei ni kaw the. Kummei ganv khou pou ke pu thu gandaihmei twmei ni, kumna pou zu rui na aniu tatmei ganv khou somehow nga ni ta kabaanc ta ganv the, kumna na tei somehow pualou du the na ni, nga ni thu thei the. Tiki hei tuang heipui hei puan tang kan timei thu ramh sw plak khe na aniu zimang nian the luaimei tei ni. Kumna galou du tuang the, galou du tiki lou khwan thau tiki ai alungning khou atuang patient pang arina aniu aram khou admit swmei hei, OPD khou emergency admit swloumei guay hei OPD rui ta ai guna zauc e na. Aniu rui tiilou kamei tuang pu tei improvement nai bam puni ni. Kumna ge tarina kamei katuang swmei ta han mak bam puni. Tabui change nai khou twmei ta ai OPD khou 9, 10 zaeng admit swloumei ta ai kai tanlou khou guna zauc e na. Kumna zauc dana review sw daramei ganv khou ta gaymei ti thu gay the, tiki cha mak ge ti thu tabui sw dat khou tu twmei tuang kumna sw dat kummei tei zingkei ta kumna kum bam cho twmei ta kumna line la rana ni. Kumna visit pat re, kumna heipui tuang test khou ta ni aniu nian ti han tamei. Hei nungc ta ai pou, Doctor Namzubou rui ai rui tang khou Doctor Leima twna ni kum tu khat bam khou ni aniu rui ta ne. Taanvmei ganv khou kumna luailou the, luailouna ram sw pla khe gay the ni twna galou du tammei ta lou khwan thaumei ganv khou ai than e na, heipui ta nap tu katha ti, nap tu tang the sana e gay hei kum tei lat sa phang phik phik di ni ti, lat tu sa phang phik phik de na bam kan tuang. Kum tiki tingzin kai dat tiki suddenly maan kan tuang ni, gay kan tuang. Shock sw tuang de hei tei ta nungai mahak the ni, sam ta aniu rui nai ti ranhang na, hei tuang kading khou handle sw kanmei tuang tension tei kaw hakna talouna, neilana bammei ganv khou kumna patient panty ta ta kanmei twmei hei ni, hei ni mpeyna meic zaeng simei khat re. Kumna hei ta aniu guay ruina ariumei khat the, kumna khat dat ruina, nam thangc ruina ngana kumna mana kalung thangc gangmei khat ta ni kumna bleeding khou, tabui sa ni ni, mpeyna ranhakna ni, gangna hei ta ni Doctor Leima anei bammei ganv duty khou the. Patient na gasping swna gang tuang the, gari khou gangmei tei ni, kabung ting ting ngana thu bu tang tiki puan pa ngam mak twna, gasping swna gangmei case khat ni kumna riulou e. Hei ta ni, anei, zimang nai duty khou ta ai patna zauclou du the, zauclou duna, kathiu la tei la ngam mak bam timei thu bed rest towna ngang lana ni, oxygen tiilou lana pu kapanglou duna ai kakai pang salou du e. Athuan thauna nang kai stable sw e sai tei thu, aniu ngana tei lapa khang karam puni ni. Ti tu khui ruina stable sw mak nga kumna zimang ta kani tu nang kai sa ti de. Rav ni kalum thu Ravguangc ning de na ai kadilou duna ai han ta rina. Tu khwan pazaina ai khang chanei ta sa zaeng khou kai tiki heipui ta stable swna bam tuang patient hei ni, BP ni maintain sw dat, shock swna gang tuang e na. BP si u kai ngam pana channel kanei palouna aniu kumna taanv tuang e. Kum tiki stable sw hak bam thena gay the kum twna ai Leima tei Leima hei, anei handle sw ra khou hei tuang condition thu, gari khou ni zipna ni kai nuh tu ra ni, ngana ni amaan tangmei thu, kumna kathiak kathiak swna lapa ra khwan anei labour room khou the. Katun kummei ganv khou heipui hei, kasan simei sa ni ni, gaymei sa ni ni ni, kamei hei na khou hei, kumna arammei za thu nam khou try swmei ganv khou kena kung hak hakmei nai tuang ni. Kum khou ta ngana patmei ganv khou tei ngana rui na phey rui pulap dat huk patmei ganv khou tei, zei hei baltin dui kumna bou kum bou khou tuang ti si. Kum rap tu khou thu, kamei hei shock ta ni kum bam thena ni. Kumna ai, anei ne hei tuang manage swlou kan e. Kumna swlou khou ta ai hei ganv khou tei, blood transfusion heipui khang tiilou kan e. Kamei hei blood transfusion na ai tu mission khou rui taanc gang timei tu mission hospital khou ni. Gang timei tu kumna ai kating khou ai Doctor Leima, Leima nang BP rui kaguayna check swna drip arrange sw bam khwan na de. Ai kapang pat ni na kakai pang pat nang ganv khou ta ai kazanc ta sa ra khe. Kabaanc ting sinna hei ganv ta laboratory kha private tuang nai bam khwan na hei, se pou ti ganv kakai khou ni. Pui ta ai kabaanc ting sinna zay pat ta the, zay patna cross match sw ni de nang tuang zei la the, pui tuang zei ai syringe sinna pat re na. Patna kading khou ai heipui hei nei tuang ta kakai ganv tu ta ni na tuang blood group tabui chau sa ti kumna sa na gay hei o the kum tu gay the. Pat thuna ai lat kha sin sa mak e. Ma nang pat ni the na patna dong param na cross match na, si microscope khou tei ni, ai tension de kau hak thena ke ni. Nda ngana puan tuang the na puanlouna table khou mei bang khou rui na puan tangna thei de twmei rui khou tu ni ngam ni tuang ni, kum thena ai. Zay patna zay ta cross match sw the crude method di di de ganv di thu ni. Ka microscope khou zauc ra ke o hei tu tinuh pan de. Gay hei ta dar khou na ai cross match swna test sw nuhmei lang hei kai tei. Malaria thay mak, hei ganv di thu test mpeyna mak ge ni. Malaria kumna hepatitis B, C tu nai bam khwan e, kumna HIV re. Hei ta test sw thuna tissue lou tu rana ai. Kata zayna pat da hei, pat dana casualty room ta zip kai hou nang zay ti ni thena. Kum swna zay, hei ganv khou ta aniu ruina zay kamei tuang bag tei ni, emergency ta aniu ruina laalou naina ni rey dou. Kum hei ta lapatna la rana. Kading khana khou nang fully dan nang timei ta nuh tu ra mak khe nang kai pang ni thu na. Kumna lana hei kai pang ta. Dui re na, dui dui re, how phung gu ru dui na kadi ru na ni. Ai zay ta la rana, kumna kakai ta titu thu na, gun hei pui ta kaprou the. Kumna kaprouna, na kai tingzin thu, hei zay kaprou kan e ta, Imphal thang phung kai tu de na kadilou du tuang. Kumna kadilou duna ta dare kum tiki kakai pang ta ruina, nap tu de thina gay tiki na tingzin pasa duna ai phutlou twna ni. Kumna kakai ni phung kai dana zei lili phung tuang thu kap dare sa Imphal khou ni. Kumna mei nung tini na peyna tension kahouna, mei kummei tuang case infrastructure makmei, human resource makmei tei ni. Kummei ta kumna kakhanlou dare sa thu. Hei kummei guay ta aniu rui ngana panmei ganv khou, zei gat khou rui, zei mak khou rui theihmei twmei ta tiipat dat ni makmei lungning ta ni. Kumna mei khou naimei khou rui na kumna karang thau tuang the, kumna hei tini muhloumei tuang case the. Kumna peyna nai e case khou thu muhloumei ni. Kummei khou thu maru ai mani rui na na puan aloumei khou tin swmei khou ni. Kumna hei ta khat the, kumna khatni pa thang ni na, tausiam pa ni, thang ni kena, kai khou ngana puan za re. Kumna na phey pat mak nga. Hapta kadau ziloumei za he. Kumna zei ta luan luan, zei ta pat dat sin mak kana. Kum tin ga kaniw rui na Doctor Gracy katuang duty ta de the tu e na sw e na kum ta, kum ta thei ni ring ni, Doctor Gracy bam ni sa ta puan gang, na dolai khou puan gang tuang ni, paper khou ni pakan tuang a. Kumna hei tuang dolai khou tei phung gang na la gangmei kiu, tingsang lang tim na nap si the na. Kumna hei tu ni na ai kumna, sansi sanggay zauc ra khou na, Ravguangc zauzian khou rui ni, ni rui ni kumna mei lungning khou talou nimei ta. Kumna ra rui ni kumna khalou tuang ni kumna taanv tuang the. Kumna khui tei ni hei karapei ta ai ni amu ta kan ta hei ganv ta karapei thu ra mak ge ariu dammei ta. Karapei swna ariu da re ni khat ta ni. Kumna khui tei ni peyna kamei hei, gayna ta dan de. Ta danmei tang khou nei khat khat kan dan the tingkum hei, Covid hu khou tei ni, pa khou. Sa rui na, sa ram tuang DC sw bammei ganv khou, karam thang camp ta khou na, ta khou rui na, kan ai patient zaucna ta di bam tiki, hei gandai pei tei ganv na ni, isa sw kan khang dang tuang. Ana, tabui sw bam na akhang ti di na, nangniw nam thang thu, peyna ryanra ni, nangniw kumna, tu manga bui sw khang ti di. As ai ni, ai thei tuang di thu, nang na ata, ring, ti ring ta tuang de na sa puna ni, ai kum ti kamei rui kumna re na ra pat dat ai ni tau de tuang ni. Kumzaeng mei kummei peyna, condition hei pari nuh lak nimei tuang pari thu kei nganv nai ki thu, maru ai na pui khang swna ni. Kumna ariu lou kanmei thu kumna hei kasa kummei the kung hakmei ni. Peyna kha experience a khou kumna na gay khou kan the mi khou ma'am rui na, as a doctor, doctor side of the story ni with her patient kumna lou kan the mi ki ai ni patient side of the story khat na ma'am khou kumna ra lou ni mi hei more than 27 years ago khou khat lou kanmei ni. Tingkum khat ni tang makmei, February khou puan e tu tha. December kum cha kha Christmas kummei luai khou e na kumna sa. Christmas kummei luai mei ganv New Year pat ta cham mak twmei ganv ta hei ganv ta diarrhea sw ga e tu e. Lau pang ni nga ana pang na kumna diarrhea sw ra lang tim ho, 22, 23 kilometers khou rui na Tamenglong phung pat he phay rui na ni. Kumna phung patmei ganv khou ta, clinic nai e tu ma'am, clinic khou tan bammei ni, tan e tu e. Kumna, clinic khou phung patmei ganv khou ta, clinic room kaguayna ta patients alau pang rui na diarrhea rui na kumna pading ngam he ta, pading ngamna zip kailou dammei bam ni ma, kingana ta ho ngam ma hakna control sw ngam na diarrhea sw bam tim ho, ma'am tuang, clinic room khou ni na tuang doctor tuang room khou kumna thi zip kai hei tu e. Kumna hei ganv ta ban ni bui cho ramlou kum down swmei nai na pu ni phang ngam makna patient guang reymei pang tuang pu kumna nai lou na ni, mei patient ta kumna, tiilou da tuang he twna, sa ya ma'am ta interaction sw ni bam na pui rui na kumna salou pui kumna, that little girl happened to be me kumna, kumna, life, sai nai tuang ta bam ni ni, ma'am rui more than 27 years ago kumna khalou ni he twmei ta ai ni. Ram tiilou khou ma ni, atuang viewers ni kaguay khat ni ni atuang panty kaloumei pui ta kumna present swloumei tuang the. Mi khang ta peyna khat thun ku e kumna mi ganv ta, sir ta ni kumna apui khou pan ra be. Kumna sir na ni social service na ni kumna tan chuina kumna talou bam na. Hei di tinmei ganv khou sini kumna laalou tuang e twna ni. Kumna salou ta kumna sir ta ni ma'am ta ni kumna mi khou hei kumna thun kulou ni tuang e. Mei tuang incident sa tiki ni, khat ni pare. Hei tuang ganv ta aniu doctor tuang, problem, association tuang ni cease work sw twna. Doctor tuang nunc guay association tuang cease work swna hospital guay close sw sa tuang. Kumna hospital guay close sw sa tin ai chap chan ai clinic se tu, lan hak ram tuang tu ram mak ge. Akai hei kabang thang doctor lu ni khou tuang ni. Clinic swna kumna zauc bam tuang e. Hei, junction khou ta. Hei khou tei December ganv ti ta. Kumna hei ganv khou ta hospital ta close sw timei thu, cold area pang hei gang gay na. Khui ta, lang ni thui tuang na mak ge na, hei ganv khou ni, khui ta kumna, na hei kanei kathumh, kanei kathumh zero na pai mak ge na, drip sini kumna kamei, taw ni kum, tawlou ni kum rui na, na kumna manage sw na ni, nga ni ru bu the. Hei ta, Kum khou ta ngana khat kazauh e. Ai taw nganvna muh hei tei thu, ai rui na tigay tuang ra mak ge, Ravguangc rui tigay tuang de ni, hei na de ni. Kum bo tiki, gaymei na e, nang khat ta ai hospital khou kapu e na ni, duang pagu rui ai kazanc thalou nuh thena the. Hei, mei tuang same kaganv khou ta the. Ui ta hei na hei, kamei hei galau si de, kamei hei bu tachat skill na puni tamei, ven kanu ni phang simei ganv timei ta ni. Kakai hei phung pat tuang, phung patmei kiu, ai hei kapi tuang, hei IV khou ni karam thena. Kap the, kana khat kap e ta kumna pum pat dat ra ni. Kum ta kumna luan bammei ta, luan bam tuang di hei de gaymei na, hei mei ninglou la hak tuang ni. Kum ta ai kapui rui kapu sa zing kei the, nian the, ai 9, 10 zaeng kei thena. Phey e kumna, hei ganv ni thu Huggies kaniw ni mak timei thu, kumna ningtha phey la gangmei ta kumna kalai dat kalai dat kumna ai sa na, asna kai tuang hei ai khat si ngam mak ke de, ra rui ningmei di the. Hei drip kap ti gut mak ni, pum kap ti pum pat dat, pum pat dat ramei thu, ai last resort kaswlou du pan the, nangniw lung gay di thu, Ravguangc khou huayney thu upai mak khe ni. Ki thu, ai mei talou dumei hei kabung pum puni de, ai kabung khou drip kaplou du pun the na. Ai drip tei ni pi tei lana ai kabung khou gitlou du tuang e na. Akhat connect swna ni. Kumna connect hei gitlou du pun the, kabung pum pat puni de. Pum ting bam e na, nang kai khat si lung gay le karana thit ta kan de. Ki thu nang kai phey ni la gang tan thu ai zingna hak di the. Sei zingmang sini tingganv, tingganv zinzi mak khe na. Kadilou duna ai ta re na. Tatmei gang ai ni zip kei lak tuang ni, mi thu alungning khou atuang ai thu patient hei kum e. Kai khou ni de, kai kapu rui sin kara rat sa bam de. Tani lan ta tan bam du de, ganv si nai ni. Mi thu kumna ngana hei, samasa khou feeding sw bam nganv sini ni. Emergency call nai ta ai kumna galou duna ai tat de na. Kumna tawmei kai case hei kena ai zip kei thui lak khe na. Kalumlou the ra, ra khou ni kalumlou the ni, kai gang de ni kalum the. Lou khwan thuan ching zai na ai pat the na, pat tiki. Hei na ta phungc ta kan thana pat di de, ai pat. Azam ba khou ta kamei ring pung e twmei expectation khat si mak khe na. Kummei ki pat tiki ni, hei na hei, gay bam khwan tuang di de. Kummei ganv khou ta as Ravguangc tei ni thuanc ku twna ni. Kumna hei tuang incident na ni ta karingmei tuang ganv khou tei ni. Kumna ariulou tuang e, kumna nei khat tingkum padeih panguh hu khou tei ni, kapu tw rui nei khat gangna hei na ta. Hei, ai rui na kumna, ai thu kata thay mak ge na, kumna history lana tiki ni hei pu tw rui na. Doctor hei, aniu thei pung di hei na lou dumei na ta de, tu dammei ganv khou ni, as, peyna neihla hakmei tei ni, na tei ta hou ganv daina ni, kumna 20 plus kamei ni taw 27, 8 ta guang mei the. Hei kumna how damei ganv khou peyna Ravguangc ta thuanc kumei tei ni, kumna nai tuang de. Peyna khat thuanc ku e ni hei, 1998 tuang pari tei na nai ramei ni kumna, 1998 khou tei rui thang 2026 the kumna, ma'am rui na kahu khou ni, promotion ram, lam ra kan khat ning tuang tei chipang si grade 2 taw makmei ni naina bam e tu bam ta. Kumna every single kumna honesty kum taanv gutmei tei ni duly deserve swna kumna nang la taw zayna taw tuang hei tuang tei ni kumna credit ta ni kumna mbuna ni kumna tiilou da ni the. Kummei ta taw, sa kai kanmei khou hei aniu fully committed swna kumna tat gut the, mi tuang taanv hei peyna challenging, demanding swmei tuang taanv the. Kumna aniu kaikhun tuang katina sini guang naimei ganv khou negligence na kani the patient nsei khat tuang panty ti mo hei ta compromise sw nuh mak tuang khou ta pui khat swna ta tu lungc dana bam khou tabui thiak khou rui na personal le professional ta balance na bam tuang cho khatni doctors ni na bam gay e, aniu tuang youth pang khatni kadai swna tuna pang ni ni, kum bam sini kummei tuang issues khang rui na confusion swna bam gay ni nai na ni, nang tuang personal khou rui na hei ni khou ni advice sw zun masalou khou. Doctor swmei thu, aniu commitment kha nai nina de. Chumna just talop tu khang kummei ta how gay khang twna ni, aniu ning nuh e kalam thu, doctor swmei thu sacrifice de. Kumna sacrifice sw bena atuang family ni ai sacrifice sw nuh mak ge ni. Ai atuang family na thu ni ai pui akatuang thau ai ngam khang karam de. Kummei ki thu ai tat bammei lung khou akaipu ni peyna support sw e ta ni. Kamei support sw timei thu ai ni taanv zu zuna taanv ta re. Mi thu zing khou ngana hei sometimes ai posting gang rei thuina mei ganv khou home delivery peyna tat nai na. Hospital bang nuh mak ge na ni. Hei ganv ta ai na hei, bu padeih bu pungu aniu tumei nunc thu ngana puatmei hei maternity leave lui kani sai tei thu kumna join sw mak nuh mak join sw dat ni. Kum bammei ganv khou home delivery ni tatmei ganv khou a, akai kapu rui na kapa hou na kathiu na kap mak kathiu bam. Kalum thu ai rui na delivery kan sw bam kummei zat tei ni. Kumna sw, kumna babaimei ta, kumna tatna tana ta bammei, kamei rui support sw timei thu, ai ni kumna taanv gayna taanv tuang de. Kumna problem e kumna, any kaikhun khou, alau nunc tuang school tuang thay mak ge, kum mak ge tei, any issue naina swmei ganv khou ni, kamei rui gaymei kamei ni kumna ding. Azam kage nai sai tei thu kumna sa tow the, kum mak ge ta, gaymei thu kamei rui nina support sw twna kumna atuang taw pu katang bammei stage hei ni, kana sai di thu, kaipu tuang paan de na ni kumna laalou khang nai ni. Kamei rui na tatmei bam kathui khou ai rui na taw hei bam khou ta khou twmei ganv khou kum sw ni e, kum tat ni e, mei tuang kalam nai na re tu khou ta, ata hindrance ti mak ge. Gay the kum thu gay khang ta ro twmei ta kumna kalumlouna kumna kam bammei ganv khou kumna chang tat ni gaymei ni kumna tat taw e ni. Kumna training thay mak ge, kumna ge ta, course kumna babaihmei, kumna ge ta tuang tour program tat bammei ni. Khui kumna ai rui na 2016 khou, MACS khou ai District AIDS Control Officer swna ai phung thau e na. Kumna phung thaumei ganv khou ai peyna visit ta peyna tat khang nai timei thu, tumei na khat swna tat nimei hei peyna chang di thay mak, ai hou lat ni peyna liang lat kaniw, zian lat kaniw ni thay mak ni. Tat mak nuh mak tatna bammei ganv khou akaipu gaymei tuang e na. Kumna duangna tatna kumna aniu tuang AIDS tuang, HIV tuang scenario kaniw hei ni, aniu rui na testing rate khou, kumna ge ta treatment khou kumna report kumna tii kum ganv khou ai 2018 khou ta kena state tuang best district AIDS control officer swna ni, aniu guay World AIDS Day khou ta aniu guay tuang Honourable CM Biren sw bammei ganv khou ta khui ta kumna award ni phanglou lou re. Kumna hei guay hei kamei kaipu rui ni kumna duangna tat timei thu mei khang confidence ni nai, kumna security, safe and secure swmei tei ni, kummei tuang fix ni nai twna kumna thu tanna thu tan tau tuang de. Kumna family rui tuang service rui thu ai compromise sw mak ge. Taw CMO sw bammei kan de ai kai tanmei hei, suti naina ai kai tanmei ganv khou ai office Imphal thang bammei nunc guay rui na kai ganv ni sai ta ai tidang mak ge na. Ai Tamenglong khou office khou ai zimang khou charuk chanei khou dungmei ganv nai di ni. Hei ganv ta ganv khou kai khou thu ai family tuang kaganv ti tuang de ni. Hei khou thu ai disturb sw ni mak ge na, ai entertain sw mak ge kai khou thu ni. Hei kummei khou thu kumna kai ta ri thu housewife katuang taanv thu kumna, kai mana kumna taanv karam de, ken ni ngammei kam thu. Kumna family tuang khou kumna ki ta atuang taanv tin the twmei khou rui na family ta ai sideline swloumei tuang thu mak e. Mpeyna kha thuanc ku the, ma'am rui na sa chuyna salou kan the kumna core point ta ho, supportive husband hei kage na hei tu hei ni, ni tu youth pang taw e tumei nunc khang tu e tu ho kumna, sir ta ni mpeyna kha kumna thuanc kulou ni the kumna supportive swmei e, ta, ma'am rui na taw sa kanmei khou ta, tat ne twna tat tho twmei ta na ramh ge kimei ki kalumlouna tiipat kan e tu ho, duang ta bam ni nuh e, duang ta mak bam ni nuh e, aniu khou ni secured swmei tei ni tumei khat aniu secured swmei na ni aniu khang, aniu rui tanglou ni bang tang khou kage na liam ya ma'am rui na ni kumna mpeyna kha share chuyna saloumei ta thuanc ku the. Kumna, taw hei anei sa kai kanmei lungc khou ta, delivery khou rui na issue hei ni ma gayna ni nai the kumna zaeng rui na question sa tu kumna than kei khang na gayna bam the kumna ki kaganv limit swmei zaeng rui delivery tuang issues gaymei zaeng rui na, just, advice tumei nunc khang ni tabui tuang healthcare ni ta tabui tuang, aniu daily kum practice sw e tha kummei tuang, critical swmei khou ta rui na fitness ni gaymei ni tuang tuang salou rui na salou. Aniu tumei khang swna thu ni, maru guaymei kadai swna thu aniu hei, pum gay ze gaymei twmei thu kage nai e. Taw hei government rui na ni na program hei mpeyna tiilou bam e ni, aniu anemia Mukt Bharat thay mak ge, or adolescent health program bang khou ni taw school school khou menstrual hygiene tuang thay mak ge ni, or even sanitary pad nganvna aniu guay taw free supply sw bammei, or subsidized rate khou tii bammei ni. Mei kummei nunc guay hei aniu guay, kadai swna twna nunc tuang, health khang tu tiipat tuang the. Mei tu taw hei aniu rui na menstrual hygiene hei maintain swlou mak khou rui infection swlou kan e tei ta kamei mi damei ganv khou infertility na puan makmei tuang ni. Kummei ta reproductive tract infection, aniu guay rui na puan, na puanmei chang kummei khou infection swlou kan e tei, kumna ngana puan ta makmei tuang issue hei mpeyna nai e ni. Kummei zaeng khou na nuhmei kam aniu tumei nunc guay hei, youth nunc guay kadai swna ni, hei pi tuang hygiene hei tu maintain sw sui khang kage nai e, number one ni. Number two khou taw hei school tuang health program bang khou aniu guay rui na deworming tuang tinpu tii bammei, kumna ki ta iron tuang aniu guay rui na tii bammei ni. Hei nunc guay ni taw twna nunc pang rui na pum gay ze gay kan e ta, kaniw rui lung pat dat nimei na nunc guay ni na healthy ni tu tuang ni ta na pat dat nimei ta ni. Kummei zaeng khou na generation pat dat nimei hei healthy generation laa khou tui thu hei kummei ni aniu taw rui na ni prepare sw kage nai ni. Kumna na taw khat dat rui na HIV hei aniu tuang Tamenglong khou ni mak tuang ra mak ge nai bam e ni. Kumna kasan sina, twna swna suailou khou rui na, malou khou rui na ni. Kumna nang rui na sa pat khang ping khou rui, sa pat khang mei zak khou rui, kumna kapanty tat kamei ni nai ni. Kumna gaanvmei nunc ni, tabui sa ni ni, kakhou sw bammei tei thu, kamei thu thay tuang ra mak khe na tiki thu, kalam ta dinc than thek thek ma, aniu, disclose sw pingmei, aniu khang problem nai sai ta, doctor nunc dang thu, aniu share sw ni twna de, or parents ta ni. Kumna share swloumei ganv khou, kamei rui sa simei ta, kapui kapu rui na kumna ra ta kan ni ti thu, treatment tei zayna swlou kan ni sai ta. Kumna hei guay hei, mi guay sansimei khou kailou mak ge na ni. Kumna taw sabun guay hei kapang kazanc tanmei khou, ai rui katai swna sa nimei thu, zauc thay zauc how makmei guay kumna ge ta, just kumna, theina theina dok rui na intimate sw gutmei hei ni, hei peyna section kage nai e. Kalam thu mei kummei khou tu rui na, suailou kanmei tuang, mei kummei khou tu rui na taw, infection sw gangmei ni mak tuang ram mak ge na ni aram khou. Kummei zaeng khou chabon nunc bam kapang tanmei hei, nungmei kam thu suriak thayna, siksin thayna ni, ta khang thu kage nai e twmei thu kumna, kadai sw nam thu, case ariu bammei zaeng khou ra, tumei ni ku ganvmei ni ku ni, kumna hei pat mak nga taw hei pat mak nga kumna pat bammei zaeng khou ra, Tamenglong khou taw hei thu, rate thu na de na, lau di e kummei ki thu, taw highway hei zauc ti Jiribam chang tan the, then taw Haflong chang Guwahati phau the ni, railway gang bam the ni, kummei ganv khou aniu tuang Tamenglong khou tabui the khou taw silently spread sw bam ni nuh e ni. Kumza aniu taw how bam ta tip of iceberg na de na, karuh lang na de na ni. Kumza khou hei guay aniu guay section khang, kapak tanmei nunc ni section khang lungc bammei guay ni. Kumna taw highway khou masei pang taw truckers ta bam the, bridge population na gay gang the ni. Hei kummei guay khou ni aniu guay hei suriak thayna bam khang thu kage nai e twmei ta ni kumna yun nunc ti thu kadilou e. Peyna kha thuanc ku the mei, mei na kumna thukmei points khang the na ning e kumna. Aniu kumna hei, aniu puipu swna bam sini ram de thu aniu, church leader bam si openly sa pingmei ni thay ngam bam hei mei ki awareness khou aniu khang, sa rauhmei kum cham tanglou mak kha rui na ni. Kummei tuang problems azu ni face swna bam tuang the mei lou mei. Ma'am rui ni sa chuin salou ta thuanc ku the kumna khapmei swna, ma'am rui ni any message aniu tuang community khang kumna convey swlou nimei nai e twmei the ni kumna swlou khou. CMO tuang office kha rui na ni. Aniu rui na youth nunc guay pang khou, taw sai ta taw sa kanmei tini khat the ni. Taw aniu guay drug addict tuang case ni peyna pat re ni. Aniu hei srana population mapping twna ni ta re. Aram khou hei, mei di thu thay mak, aniu guay taw samasa khou, addict sw bammei nunc guay hei, zuan bammei nunc guay tini zang, atu zang the, or, tabui sa ni kapam kanu e tini na kumna kan kaniw effect sw the ni. Kummei ganv khou hei taw hei aniu guay scenario hei tabui bo tiki drug addict khou rui na mei lung gaymei thu. Rambai ram mak ge taw hepatitis B, C nai khang gay the, HIV taw pa gay the ni. Mei kummei guay hei, aniu rui na siksin thay khang, meipum meipum kana kana na, suriak thay khang twmei tei di hei kadai swna ni, tumei ni, ganvmei ni. Kumna taw kaikhunc khou hei, ai ariu bam khou na nunc ta ni sa bam tuang e, counselling sw bam tuang e. Nangniw guay rui kumna bana ta bammei hei, nangniw puipu pang zip mak nga kapna bam kan e, mei nangniw thay dai na than bam tuang e. Kumna nangniw ni na khat thu mei tuang puipu hei, Rav rui na zianlouna swtowmei tuang nai ta ni. Nangniw nac nunc ni hei kumna tatmei ganv khou, nangniw ni kumna mikdui hei kaina zipmei ganv nai kum puni ni. Kumna taw kaganv ri mak khou lunghlaic thu, lunghlaic rui na puipu tuang kage naimei ta khana ni. Kumna lungna bam o twmei kumna ai chaban lung puni, tana interaction swmei ganv ni kumna ra rap bam tuang e. Kumna gay tei ta aniu tuang Tamenglong tuang scenario khou thu, taw nai bammei tuang youth pang hei gaymei rui thu zauc bammei lung khou e. Aman nimei tuang sa mak gut gay bam e na ni. Kumna hei ta nuhmei kam, puipu swmei nunc guay rui kena, mei na nunc guay khang, meic khuk gut zam nga puk swn kaina kap mak huay naimei kage nai ni. Kumna alau nunc guay swsi ta bam e na ni, alau nunc ta, kum rammei thu latpiu mak ki ta ni ganv nuh mak ge na. Latpiu makmei nunc guay ta ni rui na, baina luna thiam ta gay puni ni ni, or kapna luna thiammei ta gay puni ni, sachuiloumei ta gay ni cho twmei ta aniu na nunc guay tuang, kaniw tuang psychology ni kasak zauc rui na ni, aniu kumna tagunna mei na nunc ta ni deal sw khang kage nai e, chaban nunc nunc ta makmei ni. Kumna ta career tuang profession tuang sai tei thu doctor ni gay de, mpeyna gay de tiki thu, doctor sw nimei nunc guay ni swna gang e tiki thu, kaniw ni, commitment khat thu naina swchuina swloumei ta la ni e ni. Ta ni tan bam gay de taw ni. Kumna aniu hei, medical profession khou thu, kaling thu senior nunc guay ta mpeyna aniu respect sw gang e. Ata ni senior nunc guay rui mpeyna, changzay gang e. Even, minor OT swmei ganv kumna sini ni. Kumna senior nunc guay rui na meic baanc pin, needle sinmei na sin kum sinna pui o twmei za tei ni. Kumna chamna gang timei thu nunc guay rui mpeyna kumna tana gang e kumna, hei zaeng rui na. Profession akhat puni, akhat puni taw hei, kaganv rui dai thaumei zuk timei thu, mei rui gay ling the, mei rui si e tu khang ni mak kina ni. Kamei kamei rui taanv bammei ta kumna taanv chuina taanv khang. Any line khou kamei rui gutmei ta taanv chuina kumna tagunna taanv e ti thu, kumna gay ngam puni de twmei tei thu ni. Kumna, ningloumei tuang nai e. Kumna chaban nunc ni, mei ta kakhan na kaganv swmaan mak nga ni, kaniw tuang panty ni, kaniw karang karang na rui kasiam ni the taw thu, meic baihmei rui na panty kasiam ni tu bam mak khe ni, kum zang karang karang na decision la chuna lana, kalummei rui kazauhmei ta kum nina de twmei ta kumna sa tow ni e. Ai kha thuanc ku the ma'am rui na sa chuyna salouna ni, nang tuang personal experience khatni nang tuang profession khou nang rui ariulou kanmei guayna tei, salouna bammei hei aniu kingloumei na ramh makmei, thow kummei aspiring swna bammei ramh e tha junior doctors nunc kaguayna khang ni khang hakmei laa tawmei the twmei ni lwm e. Khatni aniu public audience nunc kaguay khang ni awareness azuh ni thay tang makmei ta tithay tangloumei khang ta mpeyna kha thuanc ku e, nang tuang kaganv khatni nang tuang insightful swmei tuang lat gaymei azuh saloumei khang ta ni thuanc ku e twna kumna salouna kinglouna bam gaymei kaguayna ta ni kanganv makna thuanc ku the. Sai tuang interaction thu khou rui ngalou the, next khou rui meic guayna king ncham talou khou thuanc ku the. Thuanc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.